o sengona wena ya kaletse maru o sengona modimo ye motle modimo wa bontate a rona ntate re kopa pula ko rothisetse marothodi hle lefatsheng lena la hao le omileng re kopa pula ha itsolowe ine pula kantana di tlale metsi dinoka le dinokana di phopome mabopo ha re etsa thapelo tjena modimo re kopela le diphoofolo tsa hao di a shwa thoteng makgulo a fedile di a shwa ke lenyora noka di omme re a o kopa ntate wena seabisa mahlonono harola yele re a o kopa ntate harola yele wena ya udimodimo re a kopa ntate re tla ho wena ka boikokobetso re ipeha bonnamelong ba maoto a hao re kopa pula a lehodimo le ke le theole meoko e matla lefatshe lena le omileng le fumane metsi re tla ho wena ka boikokobetso hodima dintho tse mpe tse re o etsetsang tsona Jehova letsatsi le letsatsi ha re o hlomphe ha re hlomphe le mmopo wa hao re a o kopa o seng hona re kopa metsi ntate bohale ba hao ha bo ka ba tota a re tla ho wena o seng hona re kopa pula re o re tshwarele melato ya rona Jehova a ko re tshwarele melato ya rona goba re a o tseba o modimo le reko modimo le rato re o kopile ntate hle re o kopile Jehova re a leboha hobane o radimile bophelo re a o leboha ntate hobane o re file batswadi re a o leboha ntate hobane bile o re file le bana o re file bonkgono wa re fa le bontatemolo re a leboha ntate re a o leboha re sentse re leboha gore pula re tla e fumana ka lebitso la Kriste morena amen